Koe whatalofa atu le nei mai mo le fiafi ia maulungo le tātou atunu me se fue le tātou pokalame pe o le tātou iai ia so 𝗵𝗀𝚅𝚅 o le mana o le atua i lungo le tātou wala ate le Global Kingdom TV ia whawhelo i atu i le suafa maulungo le tātou li 𝗁𝗏𝗏𝗏 i so se tafa ia mese le nei pō i maota malawa ia a o whiangai foi ma malolonga ia malo lava le folau malo le unsai mo le nei aso ia whataro whaatu i le sura whaatonu le tātou pokalame tunga whaiwhiau i apreta ia whapewhoi whaitua whapewhoi au au no le atua lo lātou tāpu ai mai maota malawa whawhirai foi le nei pō i tātou pāanga i lunga le Facebook page ai ma se foi lunga le tātou YouTube channel ia whamamia tele whaataro whaatu le suafa o 𝗁𝗏𝗏𝗏 pa tos fatalofa se wo ama se fo se ta se fo ya te ia nei po krane e fatalofa tu ya te oe le suafo le rio le ola suafo 𝗁𝗏𝗏𝗏 le rio le manu malo ia malo lava le unsai malo fo i fulau ma lava yaso neva yaso ia le tua o le lona le gosu ma le tolu neso o le tatu pokalame le manu le tua ave fo le nei afiafi e whapenana fatalofa tu ai so tātou watunu Samoa o whianga iai le tātou le YFC le whamanatuina 5,000 ia nofu atu ai nei ma tālo whaafitai foi vitamita lawa e loto ma nganga pa wawai atu tam whanau e mase foi au auna le atua e na whanau mai tono nei ministry ia fo e langona ere loto na whanau mai tono nei ministry ia whapena lawa ma tālo ma lo lawa le o sai atu tau leo lo tu le members e sunga whaatonu ma board members whaatalofa whaamalo whaamanuia le atua i le ngaluenga sa whitai tunga iai malo lawa le ngaluhue malo le o sai mata mo fiere wawa ai atu le tupu pea le ngaluenga ia lo nafu ai neima whapena na titalo pea ia lo whangia le atua le ngaluenga whaamanuia atu le atua le nei fiafi ono Yesu mene ia le li poisa lo whaatalofa ma te o fōwhalo whātu nei vaenga le fiafi whapoponga le nei o le tātou o kalame pe o masai ai ia sang 𝗵𝗀𝚅𝚅 o le mana o le tua ia ia le tua wa 𝗚𝗏𝗏𝗏𝗏 le nei a manoa le nei a fiafi e toi whapena ona whasoa atu e pea ma fitu whai i le upo le tua e ala i le tātou po kalame e pea na ma sani e ia fiafi o sang 𝗵𝗏𝗅𝚅𝚅 ma lor soifua ma lor foilangi mama ia soifua manuia ia tau sunga whawhingai ngam whalitua 𝗚𝗏𝚘𝚎 tino keriso ia male au pa ia o malama amene se o se tafa o le lalolangi o mwhaiana mau me e tātou whātalonga ia e le mwhangaloina e pea na whai atu fo i se tala i tamai lea fiafi ia happy anniversary to the Youth for Christ in Samoa. Ia auto sila mai ia we are once of the 𝗁𝗏𝗏𝗏𝗏 people. Ile ngalo back in the days in the 90s. Ia na whaia ia le tose mele lei i o maolanga. Ia la mai nei ministry. Ia o mai lawa ni lei taimi ile ngalo. Ona o le tua. Amen. Ona o le tua pe ana le se no le tua e ala ni ngalo wenga le utala mo kiriso i Samoa. Ia o lea wa atoa ia i nei tausanga pe o le iai le nei mai aso 5,000 o le iupini siliva o le ngaluenga lau talagomo kiriso whaafitai i lo tausao suma i whawhengai ngam whatua tele au ona le tua na whananau mai e tono le nei ngaluenga o whapenao na whaonga ina le soifua i le au nanga e maisele o le whena ngalo o le tua i so o si tā leni ma mea lofa na whananau mai e te tono o le ngaluenga le YFC ia o le vi inga i whaafoi i le tua i nei tau sanga i tele o le whaaua wina o le mana o le tua i te tono le ngaluenga le Youth for Christ e le ngata foi mo le YFC a o le tele o e 𝗁𝗏𝗏𝗏𝗏 kerisiano o lo mawhai o na ngā ioi ai lea lava mana e pe foi ona iai tātou po kalame i le tau wha manatu ma le wha longo pui a li pea i o tātou tangata le matau ti o le tua lea wape ana le se no ia na ia mawhai ona le liu ina o tātou bolang ia leo tau sila mai matou mai mua mai matou vavai e tu foi
solo le tino o lo whapena o nanga le leipea le atua. So, nei e fiafi, all of us here in the Global Kingdom TV, happy anniversary you for Christ. Ia ele whangaruina na ngā le tua. No wharetino ine ia wawa ia tu fo iniso au nā le tua. O e na mua I malai, so ngai hata vale matai ia. Ia mani toa tele o leo whai ngā luenga. O e sa lato ngasua le tae au. I nei ngā luenga lua au tala momo ke riso. Whawhitai ma vivi I whai ia e le loto I le tua. O na o le awa no ma whai. Na wawa ia tu fo ia. Whawhitai ma lo anga le leile atua I le. I sa uninga mpor kalame o le neiva iaso. Au whamana tu ina pea le whaamaoni, the great and the faithfulness of God through the ministry of you for Christ. Ia, to God be the glory. Ia vi ia le tua. Amen. Tatu talo le tua le ona le ngā ruenga. O mātou iai le nei pō, e lava o na mātou ngā lue ai I aso mfua te tasi a walava la wafionga ina ia. Ma walava le ava noa e whalongo ai le tangata ma ustai atu I au fio. O le longo ma le tutu o lalo tutu la au atu o la ufina ngano I loto mufina ngano. E le aise ava noa e alo ai le tangata. Ai ava noa tele lo walofa e whapena o na tau ai lo le leile le ia le neipo fio maia. Whamanuia le neipo kalame. Maise le whaalongo lo watunu. Iso se tafo le nei lalo langi o Samoa matutalo yelo whamia. Pamuria manga le lei tono Samoa maise lawa le whamanatuna limas futau sanga o le YFC maise mai ai nunga le board members whaatonu maise au auna le atua ia malato umaro ngalulue e le ngalo lo mātou atua na amata maile o langa. Whawhitai mo le nei ministry mātou te talo lawa le ie. Ia whapena na tele ni whatu e te tō I tono le nei ngā luenga te tupu mai ai I tō re tala le lei mo le lumana I tupu langa lalo wao Samoa no mātou I ma le lalo langi atoa. Wia le nei pōlo mātou ta mai mai a nei pōka lame tu mau le viinga. Ngā ina lo mātou whatau wa e mo mōria lo whilanga lo mātou tua. Whawhitai tele lava I lo mana le nei pō. I te tono nei potu mātou te la ngona whātasi ai, ono Yesu. Amen. Ia, toi whamalo, ma toi whapenana, alenga ngā whaafitai, ma le malo fo I le nei awhiawhi le onsai, ma se fo I nei aso, tiu te mwhaiwa I whilaw sa inga, ia malo lawa le sai fo I ma le, o ari mea tupu nei aso, ia whaatua nai, tara pelo ulota I le atua, ia me se tātou po kalame, singa tala lai ele mfana ngalo nga venga nei wa si o yai pe nei afia fine poka la o ina amata mata mai leo langa o I foi na te tala ile atua leo langa amata ele ma fofau e o fa pe na ona faise au ma o nei tu langa na rua le au tavo mo ke usoleta ni male manatu ele o ie o le whamui mai au ina na fua mai ina amata mai leo langa nefanga o mata atu manofa I sila ea ma pawai atu I le tupu I le matanga o fia o le ngaluenga ea maise le loto tangi ale loto ma pawai fo ia I latou o latou fitai tunga e tamo fai lava le ngaluenga ma lo le onsai ma lo le fai ngofie e le fai ngofie e le fo ua whapenana o to fight ye sai la tu Samoa malai walo la to tong whainga tupulanga la wao Samoa ma lo le ma whainga ngalo ma se fo le sunga tavale ia vi ia le li ma tu te tonu loto malanganga ia e le ma whaina vesea o si le fia le atua o lo te lele o ngāle ngaluenga ma tupu tele le ngaluenga ia ma lo whapena ana I fua ia ngaluenga le tala no atu nipo o lo whapena o na ngona ina pia lava le loto whaafitai whaamalofa le usunga le te whono le board members le YFC whapea fo le sunga le whaatonu tu maua ingalinga whaamalosi ngaluenga le lei whaamuia le atu au tala noa nei pokalame au maa whaasoa tu nei pokalame o le mano le atua o I ana a mata maile nei mea o I fo ina uwa aia le matautia lea o I fo ina whapena ana
wa ai i wa venga ma te tele o mea na whae le atua i lota o langa o soifua ma wa ai atu ma mata ma leo langa ma tui tilo lea kaimi le wai si e sa wa wale me pia mo le kem o ka penga le kempe ka penga fia amen ia whaftai e tele ni mea wa o ngā ua matou maile ngai ngā nuenga o matou ai tele ni au penga o whanga i matou mai tutonu me to tiam a wala mai tutonu nei minisu na matou ngā luenga fua mai leo langa le foila le faina ngalo le nei ngā luenga te taro ia whaamani e tele le atua au tatou iai pia ma tantano fo'i pia na whaasorta ma nea fiafi. It's just a briefly a testimony about the youth for Christ. Atato iai le mana tua pea le ave ele nei pe le 10 minuti se tato tala no la titia ya to go back le memory le angai o I pe na e tala no na I loa na ka makua I o moa the first love with God. O le ulua I alofa I le atua ma le taimi moa nga ka vaai e le mana o le atua through this ministry. Back in the days e mana tua ai le tau sanga iwa tasi po le iwa sifuru iwa tasi na whai ele la le 𝗁𝗴𝘀𝗀 𝗵𝗴𝘀 I le Apia Park Stadium o le po muli lea na whaolaina ai na whaolaina ai ma ua le Apia Park I Samoa I 𝗵𝗴𝘀𝗀 le Apia Park whale matamata le po muli o 𝗁𝗴𝘀 na sotofi as whalele stona a le po muli na whai le sauninga muli o le 𝗁𝗴𝘀 𝗵𝗴𝘀 a le YFC nga hostinga ele I hoste se kalesia o le uti tala noa I le mafuanga o ina ma whaolaina ai that's why ele ngalo I loto le nei ngaloenga le ngalo ai le alofo le tua through youth for Christ tele ni mea le lei ma le ulua I alofo I le tua ma le mana o le tua ngaka vaai ai le po muni o 𝗁𝗀𝘀 I le Apia Park na ina ana whaolaina I le anganga a le po foi le ana matou whaolainga whaatasi ai ma le panemi o Samoa ma vai wa tauto mai te sale sunga ya te flau I te alisana o le po a le tasi na matou iai mu o mai lungo o le auta le vala au sa whai le auta ko o ina ana talia ai le whaolatanga e ala le 𝗵𝗀𝘀 le youth for Christ sa la unga I whai avinilia sa la tuine I o 𝗵𝗴𝘀 o le whaua maliu le si whai au la ea lo no wingo nei whamatalanga e le ngalo o I na matou whaolaina ai wa tasi mea I le ngā taimi iwa tasi I walua sau e lava le matau tia o le mana o le atua ma mea e whai e le atua I o matou o langa tali tonu fo le loto whape na fo I le ngalue o le atua ia te oto ia le ngalo nei ngaluenga le amatanga o le ngaluenga au auna le whamatala atu le au aunanga na amata ai na ma amata mai tua I le te ono foa tai le la pisi pea uma rale le YFC le I o le I lo malfale le malo ia na o uma le tangata I la tau wainga ai tai le la pisi wha puku ngo foa ia na tutu lo le la lo pulu e whaatari pe isi ta vale e alu ngai vaidele e alu na ia no a maa ia su e le lifi o le fale ma le nei alu ngata mai tile te mi ngata atasi na mata ma o I fo I le ngaluenga le youth for Christ le ta pena I le tua nisi whai evangelia sa whai e le te talo whaapitoa mo matou ia le na whaamanuia I le tua na mawaia matou whanau le whaamanuianga ma le mea lofa na le tua through the ministry of the youth for Christ pe o se tau ili ilinga le na ai tele mea le lei le winga le whamatalanga we were serving the YFC I tuol pulela tai le otota pe o whai atu te whamtalanga le amatanga ngā le o nanga sai ei ma ua o langa tai le la pisi po asfarai le umai whai le rali o makanga lato hainga ai ngā amai ai le atua I tua
sau le o ngā tonu i wana tui luma. Le o mai ni nei taimi. O le whaafitai sili ngā i le atua. Amene. Ele se sele upo le atua e peo na iai ai fia mua muli. Amene. Ai whamari tala le tātou atu no. E ala le pule o le tautua. Amene. Nono winga. O le mana o le atua. Ma le matauti o le atua. Sa iai le nawa i tau le. E o mai le taimi nei. E le whaangaloina. Ia tātou ame leo le mua i lo tātou atua. O ia na a mata ina nei ngā luenga. Ia e o mai le taimi nei 5 tau sang. O lo wha au na pea lona wha maoni i lunga o le ministry of the Youth for Christ. Amen. Ia e tele ni mau, tele ni tala mana nei o le nei ministry le mwhaina ngalo. Amen. Mana natu fo jo taimi na wha pea na ona fesita i mai le whanau sa wali mai i uta le wawe e taile a Iesusa e wale ia a leisika a wale e sa wali mai a maha mo maise uakari e ki nganga o ke nia e maa kua nga kaimi mai kuke o ngā me a mama a e re ma whaina tuua o i na ta tala i le atua le mea ta o lulua i alofa na ta i loa i le alofa wha maa o le moni lava le wingo le maliu mo le wingo le alofa o le atua i le laulangi ia na fo ma mata mai le olanga la to we se o lava ina se e mai nei me we ile wala aula we e tu sa mai fina ngalo le tu le mo fina ngalo e foi ngai fi le nei po e fa pe na ona mita pere loto na o fua yo le nei ngal venga lava ina e se le fo le vai o fa pe na no ile wala aua le atua e le tu mau ia malam fo te me uma ile assignment e tangata le wala aua le di ai le ngalo e uma le taimi ai le ngalo le mafofa e mana tua pere ngal venga talo ia fa mo le tele le tua ile nei fia fitatu ngal venga i Samoa ma le lalolani atua ia fa pena nanga le tua fa na solonga po kalame mo fufuanga ile nei vai aso ia awi manume uma ma le lofo le atua lunga fufuanga uma po kalame uma ia ia ile fa mo le tele tu pulanga la vo Samoa masele ngal venga o fitai tu ngai fa tonu ma le ofisa ia ngale le ia tu dali ile nei fa ia nei po ia o lu mangali tatu o tu o le to sa o le atua i tangata lo la to fati no ina pele mene o le angasanga ngai ngale kitu mta po lu sumo no fa pe su fa so se o lu sumo no o le pole nei le e fa wa mai lava tatu po kala me pe ona o lava yaso o le tatu tala no lungo fe tu mo fa malaya ai o le lava tatu te anga ia tu lungo se tau fa pe na ona tau tala mai ia le fina ngalo le tatu wa tu pe na fa ya tu e ulava o le fe au na tusi tonu tusi e le vekito numero o so le vekito numero to numero tusi ave na ya Israel e tusa malola male pokalame le atua ina ia mafai ona ola Israel lalo le alof o le tula fono male fina ngalo le atua ina ia ola pa ia maola mama le ala o me temine o me uma lava na tala no ile atua i le fengen tuai le i fengen tuai ile tusi ia o le wa tupu le temine o le tupu le temine o le foi le tatu titilo ele ai se me tasi o me o tala tusi nei ele o pena na le o tupu le taimi nei longo winga wa ele si mau mai e fo e si tatonunga ele se mena ko me fo fen kwai ai awona ingalo ya o markena se tau falinga o lo tusi ai le fina ngalo le atua wo fa mau fa ilonga ai so se tangata na te fai taua o lo o mai ma te tala ilo na fina ngalo ma fa alinga o le lofa tu no le atua ma le o inga le ali e a ona ilo al tangata le ala fu ngata ilo na olanga i le mele o tato ye il pone pe o le tato o tunga o le to asa le atua e fa pe na ona tupulunga i te tonu ala i el fengen tu se roma ma tu si la katia o lo fa pena na to fa matala uri ile l'apostolo i el fa manga tu si la levitito ma tu se te no o lo tau fa pena na to wa manu ma vali mai na l'apostolo le wingo o me tai tasi o lo tala no mai tu si e fa manatu ai ile tangata lo se fu wa pena fa ya tu o le ma tu ai tupu le temile
le o mali le we nisi o le fa pena na tūlanga whaale taunu i nisi o le o matua le i le soifuanga o isi o fa pena na safai ala in vava marki a polo manga ngalwenga lo fa pena na fa tino mai pole ne i le taimi a toa menga o fa taya i le ministry le 𝗚𝗏𝘀 na fa ngana ilo ngutu ma fa tatala ile atua me alofa tau tala hai ma fa malama ilo ola fa le ina ia mafai ona o ina o le fa lau telenga na ave isi me fa pena na fa lau tele mai le malama ina ia maua se lau telenga o le finangalo le atua ia awani fa pena na fa se no lo taita ola fa le nganga ma le tatonunga tu le lai ile pole nei o le matua i te le maunga mea lo tala noa ile nei a fiafi pea na i whalongo mai tu tiro hei o pea no whea tu o le whiauna ave Israelu ai ti tiro i mea ia tusi i o le tupu le taimi nei o le mea umai a le tupu le taimi nei e ua ina tato ti tiro i le laulangi wa le tono wha pea nana si i ma tupu tele le amio leanga ai le mawhaina tau fia le wa confirm o wha pea na ona wha maunia ia isi forlanga lo i tono le whionga le atua o na aso e ngata ia tupu tele i le amio leanga le alaka ku kilo iai ma mea lo wha pea na tupu mai wa isi le fesiri fe le mafuanga a lewa nga tusi e le atua na upu o lana o le mawhai le tangata o na whai tau le whionga le atua ma ta whapenana o na le upo le atua le alenga mafua o na tutupu mai mea tutupu lo mea whasiri no whe me mafu mea o isi mea wha mea kua e ki apo a le ta oto le whina ngalo le atua ia mawhai le tangata o na ia a o mai ese mea ina ia ave ese mai ei mai lalo le to saa le atua lalo le to saa le atua pe ana fa tu se taimi o alu tato pokalam e ngai oi marki apolo i lalo me langa fo e le lalo uma le fo le pule le i le tangata la lewe e ma le tato no e tala lo tangata fa toa be nga fa to e le se taimi a woke ka alu ki apolo langa kelenga i kia ke afa ingai pe afa e le o mautu le leilo wola fa le nganga molo wola nga fa tu a woke fa ka nga be nga fa me tala tu se efeso ma tu se ya ko a woke fa ka nga se me mautu o kia poro kongu i wai nganga maua se awanoa ka alo malole inga o mea umane tu tonu i leilo kia poro le ke vai ei le alai amata mai inga amakanga fa atupu tele mai le atupu le o whioti mai tanga te Samoa le foi whioti te tanga te inei o le foi tupu tele i tu tonu le laulangi o whe mafu mai a le walevan fa mau le whionga le atua tonu langu a lona fala vela tele e le mawhainga e whaita ua mata fi mau mai Yesu e tu mau ia tau e tu mau ia i la upu a pai in me and a pai in him e ka kaunga e tu mau ia te ia ma tu mau na upu wha mai le tala tu spa ia i matapunga e wale tu se wha mai o la upu fo e tu sa roto i tato o le upu moni lea tua o i e whape nana matu ai ta oto ai le o langa atoa tangata. Na te whaataita ia ai ma whapenani sa vali ai ma whaatongtongu ai o na ala i le taimile nei. Lea waka koe. E leo toe lava se taimi, talanga tu spaia, leo toe lava. O le taiminga ne ko ke ai. E leo toe tele se taimi e whaatala le ai o hele ke usiano po o tang whaato e tua. A walo tato tilo atu. O le tele o le si macharity o ke usiano. Le e o e tutongo loto. A lai ula lai mpia. Ngai mui. Ngai whaita anga i tutongo. Lai whai e fornication. Po nake fi. Le si lea mea lai tele tutongo. Au tanga. Kanka lai ngufu mai tutongo. Lai ngā lulua i tutongo ngana. A lai ola mai se mea le manui. Kako whanong longo ela ne whionga le atua le ponei. Se i tato tilo. O i. La fo mato i mawhale tala noa le atua ia 𝗚𝗏𝗏. I le mele awa nei o tau whai e malaia le tangata. E nate whaati no hinga le mena. E o whaapenana ho le tangata le whaasala. Wa no taapure le sumana no whametala le atua. O te whaapopo whaafitulunga le tangata. Le mele pe a whai le whaalongo mai. Ma leo sta i le mele e waka. Pe mai le atua o te whaapopo whaafitulunga le tangata. Le mele na, le malaia le na. Pe a whai le whaalonga.
Ole mea, ole onga la le ole wai ma e vava o langi. Ma whapenana whai le nama le nei. Ai a whetalai no le atola na upa mai e leo se tangata e tala pelo ai. Po se atali tangata sui ai. A whetalai taunu ulang. E nei whaapea wa le tala le apostolo e polfe mai. A wa ole tutongi o le ngsala ole oti. A ole mea lofa foi ina ole ola whawa i lato ue whatua ma tatongi a tina. Tato ia nei a fiafi le so ina o tato mta upu. Pe ona ia ina vaenga o le mea sonte nei. O lo tato tuli mata ngau pia. Nei mea nei vaenga e ta ua o mala ma whamalaia. Leanga i e te mea whatua na i tato ulu whalongo i mea nei. Alanga i moni ane upole tua o le tatia iai. Pela o le tau whamatala ina pia i le nei a fiafi. So mai le tatou por kalame pe ona ena vai aso. O le whamatala ina o malaia ma fituu. E a whaina i o tatou tangata. Sikisi la le tatou skrino lo e iei le tatou tala mapea. O le tua sa o le tua tangata ngasala. Ai manino ale upo le tua. Taimi ona tatou whaitau le tu sirina le vitiko. O lo o au ili. Mai ai tu sirima tula fono mose mai kene se o tu se te nome le tele male anoa I o le afianga o tatou I mena I o fetu mfamala ia ai mai se lava I le si o manga fale ainga e le ngata I lea fa mai le pole tua a fai foi tatou te le tausi ana polo ainga mana tula fono iai foi la I o le famala I lunga a tatou lona winga o se famanatu ai o se toe longo pui ali I loutou so I fuamalo mātou wola ina I a tātou I loa le fina ngalo le atua ma le mea tātou te manuia ai peona tala no atu stemi u whano tātou polkalami le vai tairi le nei e le toe o le lalolangi nei si solonga le lei le anga o le wa wha asolo ina whatau nuu polkalami ma polo misi le atua e ala ila na fiong pa ia o aso muli o le a tele le a mio le anga le a o mai tatou titilo le si o manga le vai taimi nei e le se le upo le atua me lea tatou iai pia le tatou polkalame ia solo tu pia le tatou whasoa le ne fiafi ina ia manino ma tatou malama ai I le upo le atua malona fina ngalo mo I tatou o le au ngā tele male whaamanatu I le si o manga o lo tatou iai le lang pena maua pena talanotina e le o tatou toe tilo e fo I mai le laulangi nei se mea le lei o le tatou te anga I atu lava I le tūlanga o le whainga tā o le olanga ai manea ia upu a fionga me a o le tū mau se o le aso e whaolai nei manuia le nata tū mau I le upu tā fi mau lona upu ma fa tua ia te ia I le upu wa fa pe na nga le ka ke le fita ia I ma fa ngata o le olanga a o le ka ke fita ia I ma fa so o le olanga ma me ia tala no ai le tua fita lai I le tua sa awa ne I toi fa sa awa sa male o le fita linga le tua le ton o ana fola langa ia e nga matua ma ati langa o le whainga o le fatu a toa o le tala le lei o le malo le atua ia tause tātou le amia tonu o le ali ma tātou wola ina lo na fina ngalo le anga a whai mai pe o na whai mai le tala le a kusia kolos le a kare te whai mai a whai na whaafano ina le alo le atua se ia tawia ai lo tātou le mata ngama le anga I mea na whai ona o le toa sa o le asasa e leisi se tātou ma whai o le tātou o le whainka kele ngā mele le ala tātou tala noi po I tusi la ia la ka ko whaasoa ai whai mele tala a le kito la tui mta pa sumai wanu o mei le lau taitasi atu se I tātou whaalongolongo ia I mele whai mai le atu o le ale mele mana o le atu e whai roi e pōnei Femea, aua le whaia le mele, aua ke kango e sa o e pa e ke malaia pe a kango whaaki, ua whai le mea. E te le a whainga.
Ila le kitu mta pasuma valu. Au no fa e ono se fa ngata mai la na fa ipunga e se fa tau mai fa ngata mai le fulu tolu mo. Awana I whālata atu so o tau se tasi o lona lava ai. E whātele noa I lona tino. O a o Ieova. Awa I te whātele noa I lo te māpo lo tina. O lo tina lava ia. Awa I te whātele noa I a te ia. Awa I te whātele noa I le a wā lo te mā. O le tene noa le o lo te mā. O lo tua whawhine. O le a whawhine o lo te mā. Po le te mā lo tama lo tina. Sa whanau mai le a inga. Pe whanau mai se tasi a inga. Awa I te whātele noa I a te ia. O le a whawhine o lo watali. Po le tama lo whawhine. Awa I te whātele noa I a te ina ua. Awa o lo la tele noa o lo lava lea. O le tamatene a le a vālo tama. O lo tama na whanau ai. O lo tua whawhine lea. Awa I te whātele noa I a te ia. Awa I te whātele noa le tua whawhine o lo tama. O le a inga lava ia o lo tama. Awa I te whātele noa le uso o lo tina. O le a inga lava ia o lo tina. Awa I te whātele noa le uso o lo tama. Awa I te whaalata lata atu I lana a wā. O le a wā ia a le uso o lo tama. Awa I te whātele noa le a wā lo watali. O le a wā ia lo watali. Awa I te whātele noa ia te ia. Awa I te whātele noa le a wā lo uso. O le tele noa leo lo uso. Awa I te whātele noa se whawhine a te o malana tamatene. Awa I te tango fo I le a whawhine o lana tamatane. Po le tamatene a lana tamatene. E whātele noa ia te ia. Awa o whawhine o lona lava a inga I lātou. O le mea leanga lava lea. Se tawhi mai. O e whālongo mai sa moa tau pu ea mai le winga o le pukalame nefeafi. O le tala noa au fiufi mai le fionga I le nei afiafi. Tu se mea sa oma se tūlanga whata oto ai le finangalo le atu. O le tala noa manino le fionga le atu alpona. O le tala noa I whiusua inga. O le tala noa I mea matanga ngā I tutupu mai tonu. O lo o aliali mai. Aua le whaatele noa. Aua te whaatele noa. Aua ke whaia. Aua. O lo tala noa mata upo o le nemta upo. E olo I le tala noa. Pe ma ale ngō fina ngalo o tangata a ole ai awana ngalo o langa o le lafi mai te tonu o lo afi mai te tonu le mea matanga ma le mea le manuia langa lo tupu tonu fia anga manu o malala fanga tonu si o manga le no nofu fatasi fale tasi tupu mai ai o le tupu mai tonu o sea langa le o ofi te tonu le sala amen le o ofi mai te tonu o mai nei mea uma o le sala le leo a sawo te tonu a le te whaalongo le tala I le mata upu a toa le suwa lo tana fume awa te whaatele noa o lo ti te o tai tasi mai ai o le ainga o le tua whawhine o le whawhine o le uso ma le toa rua awa ne I whaia le mea na le wo ia le na wo ia whaavai walu whapena na le isa mea le o toe ngā wu whapena na tutupu mai tonu maota malawa o le tō whaanga sa pa ia o le tō pa ia aisea le wo tupu mai nunga ngā mea nei. Amen. O le na tātou o le asa whina ngalo le atua le kau ki kau whaia vai ili lona whina ngalo ma le autu le pole nei o le toa sāle nā le atua le whapenana ngai mai nei whapea le tangata mio le anga ma le tangata o ia whaia le whaalilo me nei a wa le o ia le tale noa tā lofa le na te whaalilo le me nei. Amen. O le tusi whasamoa, I le ngangana whasamoa le mai au le whaatele noa. A le lau whaitau atu le whapalang. Mangingoa. Mangingoa I ngā. Whamalulu atu le tātou atu no a wane nei a whai nei se whinangaro langa o le upole atua nei e whamatala sao mai a. Ai langa o le tele o tātou e olo I upu whapea. Aloanga ngā I lalo kamanga o ngi ali mai nunga. A le lau whaitau atu al whapalangi. E manino ai a le whamaili whasamoa o le whaatele noa. E whamaili whapalangi. No one is to approach any close relative to have sexual relations. I am the Lord. Do not dishonor your father by having sexual relations with your mother. She is your mother. Do not have relations with her. Do not have sexual relations with your father's wife that would dishonor your father.
Do not have sexual relations with your sister, either your father's daughter or your mother's daughter, whether she was born in the same home or elsewhere. Do not have sexual relations with your son's daughter or your daughter's daughter, that would dishonor you. Do not have sexual relations with the daughter of your father's wife, born to your father. She is your sister. Do not have sexual relations with your father's sister. She is your father's close relative. Do not have sexual relations with your mother's sister, because she is your mother's close relative. Do not dishonor your father's brother by approaching his wife to have sexual relations. She is your aunt. Do not have sexual relations with your daughter-in-law. She is your son's wife. Do not have relations with her. Do not have sexual relations with your brother's wife, that would dishonor your brother. Do not have sexual relations with both a woman and her daughter. Do not have sexual relations with either her son's daughter or her daughter's daughter. They are her close relatives. That is wickedness. Ole fe'au le nao le nei vai aso, ma le fina ngalo te tala ngalo tātou atua. O lo matua o ngā ile, fe ta lainga lo tātou atua, lo ta oto tonu mta upo le sumanon, fe mai whaafitu na o whaapopo lungo le tangata na te whaia mena. O leo tala noa aile atua le whiawhine nei, e toi whaamanatu ma toi whawhangu le menei, leanga o leo tupu tele mai pena o whai atu, wa tupu tele, le mea i le taimile nei, o le whautuanga ma le whiau whaamanatu, ina ia toe to toa pele wa aia tātou, le au whaatuatua, le au whaingaluenga, tātou ainga, ia tāwhi maulo matau i le atua. Ia tāwhi maulo matau malo wawa i le atua, ina ia whaalewa lewa ai o waso, ma ia whapenana tātou iei wale aunga ma le whaamoe moe o le awhionga, o le taiala lea, ina ia mawhai o na tātou wola ina lo na whinangalo, se ia o le aso e wala au mai tātou. Amen. Pe ana whai atu, e istanga tau mariliu tono i kalesia, lungo le mene. Leo toi pōma le le nanolangi ma mea le tutupu mai e le teimi nei. Whema fumei, sauei, ai leke whaalong, e mangingoa. E mangingoa le whinangalo le atua le iai. O le a, aua nei o tātou what, aua nei whaia, langa iai le, ia i ungo nei mea uma, e tua mai o nei mea pe aka ko whaia. Amen. Aua nei manatu wa stama, i taime whaamalian manao, a o le whaalawe, o le matua i tō sa haile atua le mena. O le matua whapenana, ngai oi maile atua i lona tō sa, ma whaatau nua wala, e a whai e te le losa la mōmu whaamaulalo le mene. O na o le tūlanga le peo nei. Amen. O tātou se e aku loloto le tātou mta upu. Wai whaafonga mai sa moa male tātou a uso nei vai ngala fia. Whai asina loloto le upu le tua. O na o le whasa moa e whaisina mamao lai titi o le whalili i unga. Whaatele noa. A o le whapalangi o lo sau sao ia, do not have sexual relations. No winga. E le toi wōle vai teimi e le toi na ngā ingi mea. Leanga, o le mea lea sa te tupu mai o tātou atunu i aso ia. Ngā, e ar tala māsani voi ngale, ma ngā, ma te ia ma te whā. Ia ma te angiloa, o te le whā le tonu. Amene. Ai o le tā ua le nei awhiawhi mane nei pokalami. E le o se tau wha ma tau fo i a te oi o lo whawhongwhonga mai. E le o se wha masino. I a te oi fo i o lo maua mai le nei tātou pokalami nei awhiawhi. Ai o le wha manatu. Ma le toi whangu. We have to be aware of this. Leanga wa tātou wha mai. Le whai upu mole mole a lena whai tau te whapalang. Al whasa mo wha mai. Awal na ifaya, langa lea ngai uto. Fa mai le whapalangi. These are wickedness, leanga. Leanga. Makua leanga. Ele aise melele. Ya aise melele. Ole makua onga foi alo na whainga o mene. Ole e tatu tala noa. Ma tamu whai e whapenana muli atu. Pēna u whaitu.
le ua ta oto i o lau whanua. Le ua e whātai na e mai lungo lau whanua ma le lau ele. I o iau tawhatafa, o iau tawhawhale, o iau maota. O whapenana whea lua i whaatangata le me. O le mawhai na tau whiofi ma mawai le whaatuatua o le tangata. Le ua se e asea, whaingalo ki Apollo, whaamaangai a mai ana. O le mana o ngā le ale ki Apollo le nau iei, ia ave ese mai tangata mai le manuia o le atua. O le nga lua e mai ai te loe, e nga lua e nga me pungsa, ai wha mata tātou i le atua na upu whaai mātila tila, le se mea ngā ufi, o le alofa tu no le atua, i lana tangata na tusi ele upu nei, ina ia e whaitau ma o whaitau, ma ia tāwhi mau e le anga, e le lei, e matua le manuia le unga, e matua le manuia le unga. Aisea, o mea le lei o na tātou, ai whaino le tangata, pero petu. O le tala noa le mele, o lewa na tutupu na mea. Le wali ali. Le ufa perana whewa i mai. Le ufa perana ata wa tele mai ia whenga solo inga manga yo ingo nei mea. O le fesili tele. O le ale teime whai ai. E mama tau ma le upo le tau ma le whaasala pe a whai e le ka ua le mene. A o le fionga le atua e le se me ngā tia. O ka koe ka ko me ngā ma ke fia ma ke wha. Ai makei folofu me ko fala we e makei fola ko fa ai le upo le atua ele se me fa penga ele se nga fa ya o le tala no ele alofa o le tala no fa manatu o lo longo puia li pe le fina ngalo o le atua i le pa ia ma walunga ma le tata wa atu nu ma le lalolangi nei ina ia ola o ile a mi tono le atua e ola o ile alofa tu no le atua la me le ma fo no fo itu esa o le anga sala me petosina te o sahile atua. La ka ko wo le sifa poponga. O le si mafu anga e leina mafu mena. Wa mena ma ngai manino le leo le fa petania. Ngai nga le te tona mena mta perusu mafitu. O lo tala noa i malaya. Bu fitu no fa ipunga e se vetam man fa ipunga e fo e su fa mole. Se fa mta luono. E whai atu fo i sa LEV ma le leo tele, e whape atu i tangata uma o Israelu. Ia malai a lava tangata na te whai se tupua o tā, po se tupua o mea. O le mea ino sia i ova, o whai ai lima o le tufunga, ma tu ua i se mea lilo. Na tali mai ele o le no umalava e whape mai, amene. Ia malai a le na te whale au ngā ina lo ni tamā polo na tina. Na tali mai ele o le no umalava. Fienga ko fa malai mo fa leanga lung ka mama lung kinga le lo kuka kom taupu o le ko ki kala ngo ai lava la ngo le tala lom taupu le lo sumo lo tu se te no me fa popo ele atu e fa fitunga ave le tu lo ngo to sa o le tangata e ola ina me le tala no le pole nei o le tala no le pole nei a fai e tele lo le alofa tu no le li mena maliu e ke riso o ia ave ese mai tātou mai lalo to sana a fai e ke le fa alongo langa upu a fai tātou tele ustai ai o le unga le tala no ai fo pone o lo tala no fo tu se a roma mata momoa o lo fa manatu mai fo tu se kalatia a lo fa perana to fangu mai ele momoa le mata po lo fa pesuma lima o lo movinga ele ai se me tase o ngalo ele o mawhaina tu ua o noa ina tātou e ale lana whionga lo wha manatu. Mai ale kene se tau le whaaringa. Oi, o lei. O lei. Le whalei i le mtaupure lusu mai fitu. Whe mai a os e maa lei ale na tea le wha mawina se upu o le tula whono nei. Whasolo mo. Ia maa leia le na te siri tua oi o le lati tua oi. Na tali mai leo no umalava amene. Ia malaya le na te whase ina le tau aso i le ala. Na tali mai leo no umalava amene. Ia malaya le na te whapio ina le whamasinonga i le tangata ese. Ma le au matua, ma le whawhine o. O tilanta, ia ngā. O le makua, o mea ia le tutupu teimi ne. E tau poea mai asa moa mo le tātou pokara mene te. I le nei a fiafi. E leo tala no se mea le, o le tupu le taimine o matua ma losi le alo menga. E ma ngai alo le watu lea, fa pena fe mai ia. O le tula fongo ia fa masinonga, e le ma fai nga fai fa masino se fa masinonga pe fai a inga i tangata ni atu.
e su e mai le se whamasiunga sai whai. E te loe, o le toi iai se maa losi o le natu la fono. Ua whapena o na whaia mea o walewa na ta puru tua ele i o mai luma. O mai ole luma, e wa ai pe e mo i mea e whai. A lewa umanga pingi ma mai ke fonga. Alu kiro e ngai o inga lungo o kenga kolosi wha onga po ngei leo to mai ma le loa lo whaonga. E ngofo ale whale ala lewa, lale au apia mai lunga le mere la whai. Amen. A sa wale vevesi, ale, e wha alonga le upore atua le pone. Awane e mālaia le na te wha api o ina le wha masinonga le tangata ese. Ma le whawhine ua oti lana tani. Ma le tangata e saro iei. E makua wha mālaia le atu. Amen. Praise the Lord. Whamai ia mālaia na te whaaseina le tau aso i le ala. Na tani mai i leo le nu umalawa amene. Ia mālaia le na te whaapio ina le whamasinonga le tangata ese. Ma le wā matua ma le whine woti na tani. Na tani mai leo le nu umalawa amene. Ia mālaia le la te momoe ma le awā lon tama. Awa e sisu e ia le ia lon tama. O na tani mai e leo le nu umalawa. Amene. Ia mālaia le la te momoe ma se manu. Tani mai leo le nu umalawa. Amene. Amen. Sa moe e nepo. E pēa nau whai atu. E lo tupu i o lau whanua isi mea. Awa ai le lalolangi. Le lalolangi antoa. Kiro ei oe i le lalolangi ma mea tutupu mai. O leo tala noa mai la fionga le atua. Amen. Mālaia le momoe man. Mālaia le whapena o na whatinoa le mea nei. O mea e tala noa e leo ni tala whawhangongo. E leo ni whamatalanga e whapena na tau whamata. O le whamanatu lea le atua ia te tātou e ola masoifua mai le teimine nei. Ina ia li liu ese maru ese mai tātou mai lalo o le whaamaru le wa umana totongi e le atua le tau mo tātou. Oma. Hei ngāru pe tarum tau moe e rua le whapena whamanatu mai whaipoe vanu ma leiva. Wa umana whaatauina oe. Wa uma fo nga kongi le tau le foi mai na whaatauina o ia le sa tau. Na whaafanoina o ia ina ia ave ese ia te tātou longo winga. Mangingoana ai a whai tātou te whaati no pia menei. O ai le whaasosoa le ki apolo. Wa malia ki apolo malau whaamautu mai le tusia whaaringa mtaupas furu mtaupas malua. Wa mtaupas furu olo mkoe whaamautu le mai ngā. Whai mai ua whapena na sauni e tuole ti apolo i tono a waile to yaise filifilinga leanga o le tātani lea e koe fo i mai whaise me leise mea tasi o lea lawa sa saa longa leanga lea i lungo le tangata e whaatino ina ia alu maia alu ma aveseo longa leanga o le mea nei e musu e alu ngongai wa i oe e alu seori e musu e alu ngongai e mana o e o mani tangata o ai tangata whaatamana la le tala noe le poni. O e lo la tau whaati noa pen menei. Ma la tau le whaalonga mo stai le atua. Tusa me whina ngalo le atua. O lea la tala noe le poni. Leo e whaalonga mai malaia le whapenana le tausi le awa i mātua. O le whapena na whai se tūlanga le manuia i le to'olua le tamapo po ai lava. Tō whine le uso e malaia. Whaasolo me whaamasinonga, whaasolo, pena whatu, o mea ia le tupu ma teimile. Ia uwhi o ki mengi si sa moa. O mea le tupu teimile. Ka se mafu angarenga tupu mele o lea, angasala. O la ina se mea lo whapena, o tele o mea lo tūla i mai matu tupu mai. Langa iei le i tua o le mea nei. Whaasolo no. O teimi ia iaso i o tuana. O le wingo le whamitalanga, e le se tala tu spaia. Aso mole nei, e makua i tele le ami o le anga. Ma le tua fo i sa mo i aso ia o tātou fiola me le tātou tunu. Kasi le whale sa mo la poto. Lainga ngai o tātou mātua o tua ngane ma tua whaafine, o uso ma teito o loam whanau. E mo moe whaatasi le whale tasi. Ai le ai ma se mea e tupu. Ameni. E le ai ma se ona i se a ese le ona e kako mātua i aso ia o le atua. Ese le ava e pei e maka kau tangata i le atua. A maka nga kaola whātetei ngau kaika. Nga kaola mai ai. Nga ka ai ni mea lea whapena foi oi. E tasi le whale mo moe o mai a. Alua ei o le lainga
o tamalolo ma fafini ai tasi le fale kasi le mututa le mukukai ai e ale taimi le nei to tonu ale fale tasi a e vai potu tupu ai ale mele le angasala le leiki oa ngat koe topa mai ai le anganga o le tua mita opule nei le lava o tolu nei e asa ngafua o faa wau pia le anga o le tupu ai te tono tātou ainga o le fo iei isi ainga o lo fai ngalu enga iei i le mea lava le nei tasi ai awa nei ngalo Samoa makua i a kariki a polo o ia le tu mai ai tua i pia on fai atu le tala al tama o le lava inga lue le mea le anga lea inga ia keling kangaka e almami se oli o langa vaenga le almami se oli ai fa mai le kala tuspa ia au le tu mau whoever is abide in me which is Jesus and abide in him which is God o le lai tu mau ia te ia fa ola ina ia mea lea o le fa manatu lea mo kako e le ngata moto ai mo mako fo ia o se lu i tau tele mo matou le tala no atu le upu ina i o tatou mata alai me langa o le watupu kilo lai le upu le atua aso moli le a fa atupu tele ina le amio le anga fio iai ele o se tutonu al fale tas matua whanau tene whanau tama le ala o tupu la me le fai nga ma te ia ma te wha ma te anelo wake le fale tonu awaso ia ese le ana inga i tangata o le atua hava ai a kupu fo se mea wha pe o soli tō whanga e o ngā whasalanga le tioa e o ngā le whasalanga pe ati ma le lau le na a inga ave ese ma le nulanga o tau wale ale nu ai le ngalo ya tatu a walevana i ka u wale ale nu tau wale matu ai sili na whaina le fina ngalo le malo tatu le iloa o le fina ngalo le ala wata wha o la inga mata iai le ngalo ngale tu no wonder le makaka o tatu matua i le atua ai o mai lau tu ngā tupulanga lea pe ia o tālonga i vai ni me lau whai taimi nei ia o le whamanatu ma se toi valvalsia wa al whai a o lo lava fina ngalo ma le talia ina o le upo le atua ma lau filifilinga i le lelei ma le leanga pe on whai mai eila na fiopa ele ma whai na tua pe ana whai atua se taimi le nei tupo ma le nei whai a fiafi o le makua fiafia pe ana whai atua e ke fiafia lo ke whaia le ngasala kua ori ale loko ki Apollo fiafia sa kangi aisia langa lea mata whai oi sili na fiafia lo ngalotu o le kaimeka ke whaia le mele o lo kako wha fiafia le malo o le pongsa o le kaimeka ko ke kakala ku tātou tangata e whauru whale maile ia ngai oi ngaleanga umane i tala no ele whio ngalea tua o lo kako wha tanga o lo kako wha fiafia kui ki Apollo manga luenga ina le e manatu whape maa ngai e avia o au foi o e avia o e kasia whikia ro lima sa ia wa ina lima whikia nge wa ngalo e ke o se oli le mea na wanga ia kuia e leo le mea nga e leo le tūlanga nga wa le ngana le tātou le tala noa sofe me so o mo sope a wa aile mo sope ne te wa ngalo o le ungo fe me tala tuspa ia fei ui e u se oli e leo le wha moe na o ai leo kako whawhifia le ki Apollo. Na ranga wha na fo ina tusi wha ma i ele tusi wha ringa mta apsifufa mai o tā lofa la langi. Asia, langa leo wa lafo mai ele ki Apollo. Wa sau molonga ita tele. Sau molonga ita wale to yeso nga vangoi le langi. A leo wa lafo mai male langa vaenga tasi tolu tasi ma tolu vai wa ngelu ngala tome tasi vai tolu vai nga wa ngelu ngala tome malato le wa fai nei longa malo wa fai o na winga wa fai o na la ngona ina ia manu malo nisi nga se tele a fai tasi vai tolu so mai lan ia tiro la ia e fia le la vai ia le lo le fa pena ona fa merita na tu se faringa o ta lofa le la langi o le fa manatu o ta lofa tangata lo fa pena na fa tala le wai au ngo fie lo tali
Ono le aisa ua wanoa le upo tu la fono tusi le atua o umana tusi. Le angalo yeso teimi sa ili te nofo ye i le whionga le atua. So se tangata e whapena, e tutupu a whawhitauri. E tupu ali uwa, e whapena no o mea tātou whawhitauri. E te loe, a au kupu mea, e tala noa mele upo ese a langa lawa e whaavanoa lo loto. E nofo ile upo le atua langa, a hao maila, a whamei e tala noa maila nganga o le atua i o tātou nganga. Ona o le upo le te tomi a te i tātou. A sauna le nganga le atua, tupu le whawhitauri a tātou. E le o iei le upo le atua i tomi a tātou. Pemele i, o aile la tala noa iei. O aile nganga le tala noa me le nganga le nganga. Saulo e sa whaimele. Whaatulanga mai lo ki apolo ngaro. Saulo e whaimele. Ma whaapisi atu e tātou e iwanga le pisi ngā whaimele. Ia, malilia ia se ia. Malilia ia se ia. A le kau kikira. Ewa e tātou whaasolonga mea. Whaasolo meira. Whaasolo meira uma i le whaamala ianga. I tātou wope atu tātou tusi. I le lufu fitunga, pai porusu fulunga o iei. Ia maalaia, na tani mai leo le nu umalawa amene. Ia maalaia le la te momoe malon tua fine. O le afu fine o lon tama. O le tamatene a lon tina. Tani mai leo le nu umalawa amene. Ia maalaia le la te momoe malon tina o la nava. O le tani mai leo le nu umalawa. Si whaukaka kore me ke rei reu. Whaamon o leo kau kiro i le mea lewa tani noi. Maalaia le momoe malon tua fine. Ma laia le moe ma le awa, o martina o la tawa, oka. E whai asinga ma mafa. O le pena whaiatu, e kau ke wha solo atu le mea ngā lenga whamaira, langa whetalenga whamai, o te wha popo wha ono, wha lima, wha fitu, le sala I lungo lātou, o e lātou te whaati noa mene. Amen. O le kongu le tusi. Wha solo whetau, oka. Ia maalaia le na te momoe matina o la nava tani mai leo le no uma amene ia maalaia le na te fasi whaalilo le la te toa oi tani mai leo le no uma amene ia maalaia le na te talia se tauwi e fasi o te se tanga kele la meanga kemige tani mai leo le no uma lava amene kele kakai o la ko whapenganga mga Amerika te tupe tauwi e whapenganga kongi aru e fasi o keile skanka le sana. Amen. Ai o lo tala no mani no la whionga le atua. O lo ti whapena na wiri ita si mai mea umanei. E whamanatu mai a te tātou o le mea le kakaunga ko whaia. Wai le tau whamatala le tele o mea. Wai le lofa tu no le atua. E tele o mea na tātou whaia. Ai nga whaangalo umanei mea uma. Ona lava matutoe le maliu o lo nalo. Whamena whaafanoina o le upure le mawhaina ngalo lo loto. E ta tangi pēr o loto. Yo talinga whamai na whaafanoina i na ia ka pena na ave ese mea tātou le whaafanoa. Te o aila asisi e tu whapena na toi sili I lunga atu le mea na whaia le atua. O le kako ka ngofe whamere me momua. O le kako ki ke atu lea ua tātou whaati ngā ilo na whina ngalo. Ma tātou le whaia le mea lei ua whapena le lala fo tala no fo ngā le atua tu se whani ua matua. Ka tala le atua se oli se I tuu e te tonu le tangata whame la whaere manu whi aile Antichrist ave e male masatani mana au tongi atua I matanganta e le whaalongo ma le ustai Amen. Whame le tala mataiwa lufulu whai pawhatas whame o atu ia o tau e rau tu tau mawale o te leilo o tau o atu ia le mea o iele tau whaitangi a we male liliva o nifo o se mea ina le lei I lo tātou whaalongo pe a whailea o lo whaapena o na tātou wola ina o lo whaale o ngalua pe le tu o lo whaapena o na ila lolangi ma toi fwoi mai a leo tātou tilo ma tātou matamata iai e leo se e leo ni tala wha e maua e se file mumo salangona no fule whaiu le te whaitau Whai pumone ia maalaia le na te le wha mauina upo le nei tūna whono I whaia. O na tani mai e leo le no uma. Amen. Amen. O na tani mele, o le wha mauina. O le na te le wha mauina, o le na te le tawhina, o le na te le wha pena, o na o ina ma, o la ina le upu lea,
ua tala noa ai whemai e malei. A whemai le tala tu se whaeringa lufuru. Lusu. Wanu maliva, whemai, o lena te whaapopo iei pe tau ese, se i ota le upu lea. Whemai e mai, le kau ki whanonongo ia. Le la ina, le toe tau whasilingiema, toe tau whapena o na whamanatu le nā mele tele o meo tutupu mai le lalolangi. Le wo o eisi tangata sa mo malata wa o whemai ia o onga ia la tu te tamu whemai e li liu ai, lo tātou tautonunga whaafatutua. Ale tala no le whiunga le atu. An manino ia matangofia ia o le whaamanatu le atua mō tātou tangata i le mana o lo nganganga e whaeloa ia te i tātou o le tali awa. O le tali awa. O mea tala no le pōnei, o mea tutupu ia tātou pe a whai kako ke whai ar mena. Ai a whai tātou te ola ina lo tātou tautonunga mai a whapena o na tātou whatino mena tu se pe tenu mita mo mowhai pe e suli mangai tala noa mo mo pe tenu mita mo mowhai pe sumani mangai tala no mai ia pa ia o tō wai pa ia le na wala awina tātou ai whai mai kala tim ta e lima mo me o tō mau i le saolotonga wha saoloto mai o ia ia te tātou ai o ngaka koe kau ngapa le amo le polonga o polonga le tala noa le tala noa le ansala tala ngā tu sa o le whiunga le tua tusia, pēr tusia o ngei mea, le iri tana whi mai, o le whaia le ngasala, o le polonga ia o le ngasala. O le ale manino le whetalenga le whiunga le tua, longo winga, e le aia se mea tasi, e mawhai o na mātou tau whai whaapea, nana whaapupu atu, o le alawa e tala noa le whiunga le tua le ngalau te lenga, mo longa au te lenga o lona whina ngalo. E le aila se mea tātou te, pe o le ale tu ainga te whamasino, o le mangingo o le whiunga le tua. O lo ta oto a o se ala ufu, ke whina ngalonga le atua, le ufu, pe nana whailua ni. E le aise alo whanga e, pe ona tau whamatala le wingo le tātou Porkalami. O iei e tātou iei le tolu nei o vai aso. O tala noa pe i mea nei o fitu o me whaamalaia. Le ngai se a lava, o na o iei se whamatalanga. Ai o le tāua, o lo tātou manatua, ma ia awaina i ngalo ia tātou filifilinga e whai. I le aso ma le aso, le anga o le vai taimila nei. Ua peia le whai whaata alonga foi le mele wa iei nei. Peia o le tala whawhaingo fie foi lea e alo e lotu i sau toi foi i le olanga sa iai mai le asongo fua le stonai. I aso sa, aluli upa ia i tono whasatu lo. Ai o le whamanatu, ina ia whaatu mauina o e mau i le whina ngalo le tua. A waine i o tātou i lalo le whaasala le, pese upa whawhaingo fie. A waine i tātou o i lalo le whaasala le tua, le anga o lona whina ngalo autu, ia e manuia ma o manuia. E le ngate le nā, ia tātou o i manuia e ala le o le whaamau. Wa i sa unia o tātou. O le tāua le nā, o tātou Porkalami nei, whaatasi fo i manisi o nolo awa wai mai. O le whaamanatu, ma le toi whawhangu, e le ngata mo o tau, ai o mātou fo ia le tau talangi atu le upu. Ina i o tātou no nofo, ma le mauti noa, kako alo mai ai lalo ka mai. Amen. E le mana tua talanga i ngā e tusia numero ngā na fia ile. Ma tua, i le taimi le tua sao le atua ia, ai sawa, o mai ono nofo ma fina mitianga whanau le whai amose mose. O mai keo le, o tua sa o ngome o la kofai. E le malia le atua i le fasiotingo o lona nuu le taimi ina uwaya. Ai kelo, i le taimi ngā whai e fwe eri asaro. Le o staulanga. Le atali i le o alona. Ngai ia whapena na sungu ia le sala eluma mitianga le konga whari ia. Whai mele tala tuspa ia. Anga le sungu ia ele tali i le o fwe o. Ele asaro. Anga le sungu ia le kari alonga ele asaro. Ia le to alua le tono whari ia. Mai sungu ia haki le kaur patpal. Whamei o ngā to'olo le to'sa, o le ale mele tau whamatala, e matua ino le atua le angasala, ai alofa lava i le tangata. E le fia, ai a whape ke fia, pēr lava oe le angasala, e whai le mea, ma le tūlanga le soifuanga le olanga nei,
Ela le ne ma wo fo le tala no tina le ya stem wa. Ela ya sa le loko ai o le son fo ese se fo mai o la e tau le fo le. Ele o la le fionga le atu ele o fai fo sa fi filinga le lei. Langa talanga lua ko ne tum ta po le mo fai po su wa o se o ya ke wiso fa ta tanga fo o ma vai o suia ona o no foi le ke wiso o ola le upo le atu ale ai la se vaenga le leifa pena o tupu ya te tatou e o la o e le mele o e fie a o lona le anga o le mea sirina le manuia o se vaenga whaano no te le aile tala le lei o le oti le manuia e te i ulawa i se oli e i ulawa i se oli le unga esea o no le le whaalonga ma le usta tatou o le mta upule lusu mo le ono tu se kito le tala no aila le atua le i le whaapoponga o lona to sai lunga le mene le whaapoponga la le o le whaapoponga ai ele atua lungo o lona le fia o ngo le tupu tele a whaina whetalai ei le atua ya mo se mo isawa elu le awa tupu le taimi nei tātou talo foula wa tātou e le anga o le na umana pui tite le fionga le atua o na aso e ngatai e tupu tele mai ei mene o tupu tele ei mene o le ai lava se mea e le o toi ai se mea lilo la lo ni mea wa liali mai nunga a le asa tātou vai o le upo le atua le tau monmori e whaapena na whaia i elo fifilinga sa moai mana tunu pere o ele tātou uma la le mea ro whaapena na e vai ai le wa watu le fionga le atua e le whaamasino i ate oe ai whaamanatu i ate oe le vaenga tau eina ia awane e ola langa lai e le fia ia ile tu ia ave ese mai oi mai lalo lau fifilinga le lo ia vea oi se tangata manu se ia faa ma ina te apolo manga kaumwhanga langa peno fetu tuli mai le langi sau ma avabae mai i le tasi vai tolu mai le langi ale fu o me le langi le tio a tusin ta pusi fu o ta lofa ye o no fo le langi langa lopa umai sau molunga mai sau molunga ika sau molunga matanga le vola sa su si vai nga se kele an mai fia longa fa la vela e an mai se o e an mai se o le fa tali umane e tawia le somo amen ile matapula nga rusu mai va luono ile fa punga luono o le tusinga ale kito o lo vai e no tapu ele fa punga sufa taula lo tolsu malu o lo vai mai nga ia senga mo winga na lai ona tala no le atua le fa poponga lo nga le fia ma fe tu ma fa mari nga ya lo ngo men o le memo mo nga nga le fa punga sufa su lima e fe me lima nga sala nga ituna na au mai le atua sei a o ai Israel e lima mena tu ele atua i fa popo ele atua sei ko ia o wa ia Israel ma fa manatu Israel ko ke le fa longo la le fa la ko ava ku le simene e tau le sulima le sufa masulima ai fai te le fa longo mai atia mauto le faia ia polo inga uma a fai foi te la foa ia tu la fono mauto ino ia ufa masinonga a tau le fai fo ia polo inga uma ai tu ma vaenga o tau ila ufeanga inga le fa longo ele melefa te fai tau tasia fe me ai a fai te le fa longo mai atia mauto le fai ia polo inga uma a fai foi te la foa ia tu la fono mauto ino ia ufa masinonga a auto le fai foi o polo inga uma ai tu uma vaenga o to ila ofenga menga e rua o menga e lima na lima le menga tonu na le fai tau atu o lo fa pena ona tu uma ele tu e fa manatu ya Israel a fai la ko ke fa ki ngole mena e to fa popo to ya o to me uma nei lunga ya to pe a fai ko ke le au fa longo pe a fai to te le ustai pe a fai lava ko ke le fa longo le liu mai de mele fa to o nga o fai le o le punga o no fai ngai fa pisu mulima a fai to te le a fai to te la fo ai ia tu la fo no ma o to ino ia fa masino o te toe fai a foi o polo inga uma ai tu uma vaenga o to la u fea ngainga
E se whauta i le menga whai. E lima la menga e ngā, nai tala no ai le vaenga, na wha manatu e le atua, i a isa wa elu, a whai ko ke whai ale melea, o na o wha popo atu le menga i lungi atu atu. Amen. O menga i lima na mai le atua, ave a isa wa atu e wha manatu, a te roe, o mea fo i o le tutupu taimi nei. A whai ke kuma vaenga, a whai ke le kausi lang whiangainga, a whai ke le kausia lang upu, a whai ke le ola inga langa o ai mai a whai tau te le whaalongo mai a tau, ma o tau le whaia i au pola inga uma. A whai tau te le, tau te la fua i au tu la fua. O ia, whaaso solo mai rola i. Amen. Tau rori ma whaaso longa. O le upu ngai whamai a whai tau te le whaalongo, me mo mua na. Mau tau le whaia o pola inga, me ana lua. A whai foi tau te la fua i au tu la fono lo na tolu. Mau tau ino i au whamasinonga lo na whananga. Mau tau lo i whaia o pola inga oma. Ai tu ma vaenga o tau lo whiangainga numela 5. Mea luna 5. O le awa inga le tu whamai e 5 nga sala au mai e le awa inga nila. No inga. O mea i e 5. A kako le whaia. No mai le awa inga le tu e ala le na whasa. O le awa inga le mele mai? Le awa inga. I mo tātou. Mo tātou. Ina i whamanatu whamai le whapalang. But if you will not listen to me and carry out all this command, and if you reject my decrees and my laws, and fail to carry out all my commands, and so violate my covenant. Amen. Lana whiangainga. Malaya o le upuna. Wai. Langa o le whiangainga tātou. A le tua. Le tua. Vai le toi whamanatunga mai e le tua o lana whiangainga ma lana tangata nga whai. Kere kaka wa fia whiangainga. Amen. Kere le tangata o le tausia o le lau whiangainga. Na lua whai le lua whiangainga ma le ali. Yes. I le atua. Ma e whai atu e whapea. Mea ngai e sili o na whaatau waina. O mea ngai 5. O mea 5 i e te tauna e toi tiro tutoa iai. Aua ni o tātou whaia. Nanga e o mai e whaapopo me ere ringoi e te tātou le ana whaasala. Mea nonga lua, lo whai pasuma le ono masuma fitu. O lo whapena o tala noa o le ngai o inga, ma walunga, o se ngai o inga ma wai. Po se whaamatalanga o se mea ma walunga e toi tuu mai e le atua. Lona whaanona polonto o sa i lungo le mene. Pe whai kako ke le whatiu. Lo i nare whai pasuma le ono masuma fitu. Ona o whaia le e a o nei mea i a te auto. O te tuinati a te auto le whewhe. O le mai wha i iwa. Ma le mai vevela. E fole ai o mata. Ma wha vai ai loto. O te lolo fuaina au tau seito. A wai aina i la tau e whai o tau mo la tau fili. O le awa inga lea. O le sau ai lalo le awa inga. O tātou titilo, o le si mele wa e mau mai i le nea fiafi. O le la vea mai o le mea nei. O le la vea mai ma le mai inga whae iwa. Mai whae iwa. Rea marisi mai inga inga. Mai vevela. Mai vevela. Fole o mata. Ma wha vai lo loto. Amen. Se fai tau mea le salamona e totus. E le punga tāwita. E whaavai ai le loto tangata. Ano lawang sa. Ngai fai poiwa. Totasi fai poiwa. Ole Yo vai. Ia lofa mai a te awa o popo ngā. Ua fole o mata ato mlo ngang. Malo mana vai ni tinga. Awa wa fa o malo o wola ni fa no no. Ma o tau sanga ni maputinga. Ua fa vai ina lo malo si ia uanga sala. Uanga ngase fo ia uiva. Fai mo fia ia. Ma ngingo ale mele tala noai. O lo fa pena na fa manatu fai mele mea mo mumale le melo na luanga. O lo fa pena na fa manatu mai fai puna sumulon sumafitu. E matu wai
whapena na o mai mea te oe. A oe whalongolongo mai whanei pōlo o yeini a whianga whapena. O nei ngole a te oe ole a ano leo le mata upu. Ole a ano leo o ta otoi, ole mana le atua e mawhai na te ave ese. Pe a whairina e whamaulalo lolo to tangata mai a ta lia le alofa tu no le tangata wali e ala iluna maliumalun toi tu. Whapea tu le atu o a tangata ngasala. Whalonga le tau tino le i tusia e salamu le tau tasi whepaiwa. Ua wha vai vaia lo wanganga ia wanga sanga. A le tala no airi whaipura. O le tala. O le manei o le 𝗓𝗏𝚦𝚅. O le tamaloa sa ona inga ia e le tua. Ai ina ua le whalongo 𝗓𝗏𝚅. Ma ko miti le angasala. Ina ia whai e le tala lea. Wa fole o mata. Wa whai vai vaia o wiwi. O e te ori mo. Ona wa angasala. He was testified. Na ia tau tino a le atua. E whapena fo i tātou. Never too late to testify. Ma wha maua lalo i le tua. Oe mai whapea o a ua tangata angasala. Because we are in the word. O le tātou te le lalo langi. E affiliate whātasi tātou ma mea le tino. Ai o le tā ua le upo le tua pea e tū mawai. E le malue lueina. Lo wha moe moe. Ma lo wha tuatuanga. Ma lo tangata. I le atua malona whina ngalo. Ai mai se aola na upu. Pela o le tau wha matala ai. A waina i o wha malaia ia. Ma le wha whanoina o i tātou i le whina ngalo o le tua. Pea whai tātou te le whalongo. Te sira fo i le upo le tala tu spai mai. I le tu sialan tātou whai tau leo tiko. Ua fole o mata. Ua maua e maua o le mai wha i iwa. Mai iwa. Mai vevela. Mai vevela. Mai fula fula. Mai fula fula. Tu se te teo no me ngai wha matala o mamai koe ngā mai ese. Nonga unga. A te tilo lai vai taimi nei. E le ai mo se. Wha pia foi te le se e ka o se mai polpolo ngā. Tulo. Ai o le koko le upole atua. Mai o le pao, le tino, mangeso. Ki tilo mangeso longa winga. E iai le mea lai tupo, ino i se wha malai, tau talo e le wha longo. Ai o le wha manatu le upole atua, leo kako e tu se lea te teo nome, o le mana ia la, o le wha mai, ko e wha mangako kua aia mose ilo ono umea ia. Amene. A whai lai le wha longo, ko e wha popo mai le sifiku ilonga. E wha popo ilu. O le talanga tu se le tiko le ka whai kawai. Le koe kiki aka ko o koe whai upu le whai mai. A whai tatu te le whaalonga i le tuamalon whinga. A le nau whai tau i. Ka ko ore le whai punga e whit. Whai pusipun mana manu. Mai. A whai whai tau te le au whaalongo. Mai a te au ona o ia mea. Ona o whao popo wha fitu ai lea. Ona o ai atu i ate o tau. Ona o au tau onsala. So iwa malusfulu. O te nuti palaina lau tau malosi, o tau mita ai. O te lili wai lau tau langi e peo leu a mea. Ma lau tau lau ele e peo le apa me mea. E wha mau fua fo i lau tau malosi. A wai le fua maini o na fua i lau tau lau ele. O la au fo i lau tau whanua. E le fua mai aini o la tau fua. E le lava upuranga ngana e tau wha matala tala. Le onga o le maftianga o le tangata a e tutupu ai nei mea. Talu ai o le whalongo mo le leusta. I lona whina ngalo mo le na whaia mea umalawa. O leo tala no o ia le tano. Ai ke no e mea siringa maanga ia mene. E ua na tala no e lona tosa ai le atua le mea tau le alofa. A kapela. Lona alofa wha pale. Lona alofa ono sa. E ala ilo na alo le na mariuma toi tu mani malu. Pe a whai e iloa le tangata wha maulalu. Ma wala a watu i ate ia. O na wha fofonga maila ia. E whatanu. Ananga o le kaukikana ngoa. Whe mai o le mea longa toru. Whe mai e wha o popo wha fitu watu nunga i ate o tau. Pe a whai lava. O le upunga i. Wa koe wha ke leo wa wha matamai. Pe a o tau le au matua wha alongo. O uma mea tau le whaalongo. O uma mea tau tau le whaalongo. A o olo mea tau pe a whai tau te au tau.
O mai tua le whamatalanga e tau mai ei. Ua matua ta tala i tua. Amen. Le mea ka o le whamatalanga le mea nge o le le whaalongo. Ma le leo sta. O sauro leo, se koe whaitau tasi e whamungo. A whai foi tau te le au whaalongo mai e te au ona o ia mea. Ona o whaopopo whaafitu ai lea ona awa i atu i ate o tau. Ona o atou wa masala. O winga e, ma le winga lava lea o le whinangalo o le atua mo le tangata. Mo le tangata lava ia. Tangata ume tala noa, i tangata tala noa i le lalolangi a tolo o iei le tangata. I le lanu mangangana e tala noa to le tangata. O le fe au lea lo mana o ai lona whinangalo. Ina ia whae loe atu i atu, e te loe. O i lona loto mo lona whinangalo. Oka. Ai se Amen. I le onga ma le mafu ang se te whai tamu whapetangi e whamuna. I le mata upu whai puanga sufitu. Sei toe ia e tātou tu toe tilo tu toa iai ma tātou toe whaalongolongo pe iai e tusa mo lona whinangalo whaalia nepo. Hei pesuwa. Ia, sufitu. I will set my face against you, so that you will be defeated by your enemies. Those who hate you will rule over you, and you will flee even when no one is pursuing you. If after all this you will not listen to me, I will punish you for your sins 7 times over. 7 times over. Oh, God. Ele, no, a mawhai, a whai e se tangata soifua e mawhai na ona o sa ia, e whaafitu na ho, hallelujah. E whaafiku, e se mai a iopu o leo iopu na tofo ai, na whaeloa ai le matautia o ngā luenga o le loto whaatuatua o tangata. Na whaatau nuua, na alau e le atua te apolo e alu e tofo le loto iopu, ngā kere mawhaia, ngā uma me uma. Na whai sao i ai, na whetalai sao i ai le atua. E ke whiunga o le tingoa mea uma, ai ke re mawhai ala. Mai ale amatanga le taimina safa se i o le taimina toi wha e le atua ta whianga i opu. Ele inga ngana. Ele inga ngana. E se mai mane mele ua tala noa ai le atua le pōnei. O le wha popo wha fitu e le atua o lana. To sa I lunga le mene pe a fai tātou te ola ina pe an mene o le olanga le tātou te a pai tātou te whaaso solo pe se ia haru pe lava o le upuna I a oa inga pe lao na whamitala mai lunga I whai punga e sifurona le o man whai tau o winga o le a oa I le ale tua e o man tangata pe ale whaalongo ma ko mai ai le o mai ia se I whawhika ia se I whawhita ia se I loa I tangata le sala mo ma koe whaalongo. Ai o mer whai po sifuru valva mai. Ma sufite ma sifuru valva mai. A whai lai ke makua a ule whaalongo. Ia. No o ma whatau no le mea lai whina ngā loi lea. O te le ale o le fia. Wai le kep te lelea, le vate lelea. Le lofa whapane pale o le tua Le tua mai e le tangata le awa inga. Ina ia I loa ai sala mo ma whaila na whili nga sa. Awai o mea o ma, awa na ingara. O le tua ana le ola. O ia I pule, ao I mea o ma. Whaftai pe ata tō whiala mai le I tai au mawole mānapa. Ai a kia ko whiala mai ua alu wa sola. Ia leilo walu manu. Lele anu ala anu man mautino. Ai anu mole mautino o lo soifua ele o whapena o na te loa o ele mesa e soifua mai o lai le laulangi le nei. Ia o lo i le atua meana. O sila fia e le atua. Mai te sila fia ina foi. A whai o le unga le ta umai le whiunga le atua o le whai le ngasala. E whapena o le tutongi la wale ngasala o le oti. Longo winga, o le uso o le oti, se oli. Amen. A umalonga whailoa I ma le oti. Ia, ta pena lo le oti se oli e moli alo ia le tangata e o la ina le ngasala. Ai a whai e oti le tangata,
Ia whapena ta pena I le ola, e moli le manuia e whaava. E whaafeiloa I le ola le tangata whapena ana au le leilo na soifumolo na olanga I le laulangi. E ave anga I le ola. O tila tangata mea tonu, e makua I whaalo ngia mai le langi, I le lo tau nu atu. Ai o tila tangata o le whai a pea le anga sala, ma fia pea le laulangi. Ia, o vau mai se oli lo ngā luatu. E le file mu wai se oli. Ma salo foi olo e pese, olo pese mai la loi se oli, se pese le fie whaano isis. Ma se ngangana. Whai ale tala ala salo manatu ole, wala au male maua, ala salo taua sina tumu lo lume whasusu wane se ipu vai, whaapa I mai le vevela. O lele o le me e whapena ana tu tono le afio. Lai ko kongo o le sino fuanga I se o le whapena, whaatali I whamasino. O le whaalongo toe. Whamai toe a mu I le vevela. O le vevela lai e. O le whapena ana tala noa ai. Longo winga. Tūlo le tono le afi kena. Tālofa. O le iloa la se ungo le me. O le ai ase whaamu mo peke alu nungo fuanga vivele whaatali lo walu seo. E o le aso whamusino ngale. Ta watua e le ai ase avanoa. E le ai ase si mare kene se tau whalinga mai le nei laulangi na toi whaasauina mai lo naulanga mai seoli. Wa alu alu seoli koi fo I mai. Le ai sis. E te tofu lo I tonu seoli. E te tofu lo le ole whaavau. No fuanga ia lua le tau wā mai a oi. Ai siri fe mai tala mose ia na whaile nu te tono mea tofu fe pe suri fe mai tala la so neo te wala au le langi mori mawai o te tuina te tau le ola ma le oti le maalaia man manuia ai ia o tau fili neia fili le ola ina ia ola I o tau ma ia mau e o tau manuia e sea anga lae ngau mai le ola ia ka koke saufu whai o manuia Amen. Tātou tilo fo I le mea na ngoto e so koma makomono. E le ai ase si o nei tangata I whapena. Ke lo mea ngā rinko e whamanatu le apostolo Polo. I le tusi le momoko ni tumitapusifu. Whamanatu le mea na tupu I aso koma makomono. Mo e o lo tutoe mani teimine. E whamanatu na mea umai whailoi atoe. A whai pēa le ko ke whai mea nei. O le unga ala le tasi awe. A whai suia lau whai unga ma mea umai te soifu mea olai. E le ai ala se mea ai fuana e a fia. Ma le tūlanga pe ona tala noa ai le fionga le atua le pone. Tala noa ai le fionga le atua le pone. Langa laka ko hanga e kusi uyo tatu pukalame. Fai male tala atu se roma. O le tele le kai uman le lisi le. Le kai uman kule lisi le. Ngai ngar fai pole. Ki sa utase fai polo ta sima luoru. O isi o inga e ongo le le ina inga la tala noa o inga le mala. Lo ta sima luoru. A fai foi tau te mai atea o mautou le whaalongo mai lava I atea. Ona o whaapopo whaafitu ai leo mala I ate o tō. E tu sa mautou anga sala. O te awina te fui o manwhi ai I ate o tō. E au whana ua ai o tō, ma wha o matia ai au tō manu. Ma wha ato ai titi I ate o tō. E ngaunga fui o tō wanga. Pumea, a whai ko kia. Tau te mai atea o mautou le whaalongo. Ua whao ngā mai e le atua nei I ana upune e whaamanatu mai o le ke e resi lea mea. Ai whaalongo fwoi o le mea le atua I fitu fwoi mea lo whaapopo e le atua. E ise mea kase mo mai. Me whananga nei a fiafi. E mga ia le. Papetani ia le. E pure. Fukasi mo le fulua. If you remain hostile toward me, and refuse to listen to me, I will multiply your afflictions 7 times over, as your sins deserve. I will send wild animals against you, and they will rob you with your children, destroy your cattle, and make you so few in number that your roads will be deserted. So ole mo tu se tono romonum ta upu mo fa po lu fa lu tolu fa fu lima. Samoa ma nei po tato po kana me pe ana tau mo mori atu. E matua I whano noa le atu matua I to sa le atu le meni o le asa. E matua I onga me tutupu le tangata e ola ina le ansala ma whaia le ansala.
Le fo tala no ai le tusi le aroma na ta mo mo lo fa manatu le apostolo. Mata mo fa fa pena na fa manatu pe ya te te langa me le manuia. O le soifuanga ma le olanga o lo fa pena na ola ma soifua tangata. Ta watu le pone tala le apostolo e la ia se unga le le o ia o i talo fa nata. Se fai tau. Wala tau fisu ia I fo le mamanu le tu soifua. Goto. Ya, sawa lufa. Pea lava ma le whaatangata o le tino tangata I vale. Mamanu felelei, mamanu vai wha, ma mea whetolofi. O le foi watu ina atu ai ina tau ele tu ele ami o leanga. Ile tu ina nau o la tau loto. La tau te whewhaaleanga nai. Whewhaaleanga ina ai o la tau la vatino. Tatou whaalongo e, watu mai ele atua le mele, sei whaatau nu pele, laumana onga le anga le ei. Sei whaai uai le whai unga e whaasale pe ona tala noa le lua te salonia. E ave ai ele atua le tangata le whaalongo mata I tai sei whaatau nu pele mana onga le anga lea, sei ia matua whapenana whaai uai, le sala le tala noa ai, na tala noa I whapetani, ma ele toi whaamamama le whapetani. Ele aise, se fa moe toe foi mai o e pe a fai e apa mai le tua lona to sale ma fa mautu o e fa tino pe le mena ina ia ola o le ngasala pe a fai le ai se fa longo ona fai mai le na tu le o to e fa tau nu pe le mana onga le se fa tau nu e o le se fa sala. And exchange the glory of the immortal God for images made to look like a mortal human being and birds and animals and reptiles. Therefore, God gave them over in the sinful desires of their hearts to sexual impurity for the degrading of their bodies with one another. Quand on fait comme on fait pour tout le monde. Les tout le monde. These people chose to reject God, and God allowed them to do it. God does not usually stop us from making choices that are against His will. He lets us declare our supposed independence from Him, even though He knows that in time we will become slaves to our own rebellious choices. We will lose our freedom not to sin. There is no worse slavery than slavery to sin. If I don't if I put on him and if I let out fear that two alum and only angle, I took my say if I told no love met him now. Love if you say, Fai lavali ungale. Amen. Langa elefia fiele two alum summer. Amen. Elefia fiele to pe afa lava mana o pelo loto. Now pelo loto, matato fia pe fata nulang salve me. To umala ka ko fa me se a longa leangala, o longa ungala. Amen. O longa inu le leangala le o ye. Ele ai se me fai ona tu le taimina. Yeah. Ele ai se tu le taimina ile fina ngalo le atua o le tatu titilo ne ye. De ka ke maka nge. Maka ko baba ai o se fa anonoanga telena. Mase langona vai na olo fa pe na ona fa aliali mai pe na tala no mai le fengen tu ai le o tato I le fengen fo la le mafu anga watu wai la le mea le wa amai le atua I loai ele fia le atua le ngasar kala tira mta ko to fe pesu olo fa pe na tau fa manatu mai ai ma fa la tele mai ai le pole nei ma toe moli atu ia te oe ina ia ta atia lava I o lumai lau fai unga ma lau fifiringa le fe mele na fionga le atua tua o le atua fai lau fifiringa o tua na fifiringa Awa la to uma o e whaalango I ngā luengo le tūla whono. O whaafanoina I nā tau awa o tū sia. Ia whaafanoina la tau uma o e le tū mau I mea umalava. O tū sia le tūsi o le tūla whono. Lea. O e le tausi le upu lea. O e le tū mau lana upu lea. O e le tausi upu o tūla whono lea tū a whmei awa. Awa kako ke whaia. Awa tātou te o iai. Awa ni o tātou wola ina aisea. E le fia le atua
o le toa sa le atua le ta oto lungo le tangata na te whaia le ngasala. E leo iei se manuia, e leo iei se file mu, e leo iei se le leinga, e leo iei se tali le lei o le tangata e ola ina ni mene. Amen. A le tala no manino e la fionga le atua. E wha manatu pe e tatou langa tala le tu spa ia. Le fionga fo ile le atua, e whai ma wha manatu ia te tatou. For all who rely on the works of the law are under a curse, as it is written, cursed is everyone who does not continue to do everything written in the book of Ke le ala le fai, o lo tatou I lalo le wha malaya. O le na wha malaya, na o le atua ilo na mana ma whaina ese. Ai o ia fo e wha atu mawina, pe a whai le whaina whai tatou whai. A whai le whaiana e alu ese mai, a le whaina o alu ese mai maa. Mai te tono o le si o manga o le angasana matulanga o tuina nau o mata, o le mesel wha le lia wale matulanga peona e, le la tatou o ye. I le momor kon nito, momor le yone mtapu e lua, a lona whai pa suma lima nga inga. O le a whainga tele lea, o le a whaina fo ina o lo soifua, ma le a whaina fo lea o le si o manga o le nina o langi, o le tupu e whawhitauri. O lo tala noe tusi lea yone, momor le yone mtapu e lua lona whai pa suma lima. Awa te mana na o le lalolangi. Yeah. Po mea o iai le lalolangi. Pe a whai mana o se tasi le lalolangi. E le o ia te ia le alofa I le tama. E le o ia te ia le alofa I le tama. Awa o mea o malava o le lalolangi. O le tuina na o le tino. Ma le tuina na o mata. Ma le whaali e leo le nei o langa. E le mai le tama ia. Ai mai le lalolangi. Fia menga e inga. Tuina na o ma. Tino. Tuina na o le tino. Tuina na o mata. Tuina na o mata. Ma le whaali e lea. Uma loko nganga o le tino. Tuina na o mata. Whaali e lea vale loa. Whaali e lea solo. Whapenganga whailo atu. O awea, o awea, o awea. O le tuina na o le tino. O lo whapengana promote tātou le malo satani. O le tuina na o tātou mata. O lo whapengana tātou whaanga ai me to tia ma ngā luenga a satani I te tonu o tātou, tonu o tātou roto, to tonu o tātou o langa, to tonu o tātou lava whiwhiringa le tala no ila fionga le tō. Alma ngai an whaparanga le mele, lo tala no el poni. O le whai unga la ia le mele, e atangia ma le whafo. O le output ngā satani I le tau langa o le tangata, mea tau lea whaalia lia vale. Do not love the word or anything in the word. If anyone loves the word, love for the Father is not in them. For everything in the word, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, comes not from the Father, but from the word. Ele sau matama. Vai fale li. Feme sau. Lani menga le feme. Ole whapanang. Ile whaipunga ole tuna nawa mata. Tuna nawa le tino, tuna nawa mata. Ma le fale li. Pride of life. Pride of life. O le whaamawalunga o le olanga. O ilo tala no mai. Pena ofet. O le output le ngā satani. O tātou tangata Yesu uma. O le whaamawalunga. O le whaamawalunga o tātou tangata. O le tuino nawa le tino. Ele satisfies ele malia se mea. Ke le malia I le mela wa iai istaimi whapena. O lava le te mga o sui skei o lo tino. Ke mga o sui mea uma I lo tino. Ke mga o sui le mea ma le mea I lo tino. A umakaka ele mea I lo lima. Koe whapena no te tae fo isi mea I lo lima. Whapena ngo koe whaifo ngai eu au kawhai oe. I te tala merpa atua se makua whee ara ku mai lupa kua. O se makua o isi koe ngā skai whaalieri o tuina naunga le tino la iai. A le tino le ka kaunga vi ia ile li. Tuina naulonga lua tuina naua mata. Mata na te aoa uma mai te tonu ia I te tonu lo loto. Lea ringa sauro I whafot wha mawalunga. E ao uma mai lau wa ai mea uma. E whapena ona se I whaanga ioi mai wha mawalunga. Lea lai tala no mai whame ele mai lea tuan mena. Mai le laulangi. Lea lai wha amarosi ai. Aua te mana o le laulangi wai leise mea o le laulangi. Ia e mana o ia tu ia te ia. O lo ia ile manuia. O se o ia ke wiso whauto tangata fōwia. Ua mawai mea tuai. Ua wha fōwina mea uma.
ia whamanuia mai le atua nei po. Sa moa le tātou atunu pere, a mai se paanga ma wō mai masani, e le taitai a umar tātou pōkala. Nei ata un whai wha umuma. Whaalu tātou pōkala me whaanga ai o tātou taimi wa tātou i nei fiafi, e mo moli le whaafitai. La fo se ngana, ma se upu fo i nei po wala, wale mo le, a penana tau tamari le whaafonfonga, ia, la fo ni ule aina. La fionga le atua na te wha ton fo laulo tātou soifua. Lo soifua ma so wola, pa penana ta ita ina i tātou ilon manu, ina ia vea tātou, e ta ita ia ira nganga pa ia soma. A ia ira upo le atua, ma le mamalu o lo tātou wale, i o tātou wala, whamana le mai le atua le na, ai le mai le atua, le tātou whaamawalunga, ma mea umalewa tupu, lewa e whaalongo. A ona to o sale atua le tangata anga sala, o le iunga o le oti, whamai a tō le tuna nau whanau ma le oti. A tō le anga sala ua whanau ma loma i ngā ma le oti. O le oti la, o le oti tangata anga sala, mai tala tuspa e le fia sisila ei, ai a ma liu le tangata o lo i eile ma manu le atua, e ala langa ma pese ia ona le a fionga le atua, ia whamanu ia tele le li nea fiafi. Maule whamurianga le atua le tātou ainga mai se maota malawa, mai whawhengainga o lo whapenana tapu mai, mai se whai sungat whantonu sungat whaiwhiau, ia whapenana ilanga le atua. Lungo le tātou TV, ma le tātou walaata le kolopo kintam TV, lungo pa anga o tātou walaata pe na eile YouTube channel, mai se le Facebook, ma lo whaatai le titalo mai, whaamuni atu le atua i atu o tau matau ainga. O le whiwhiringa siringa whamai, sau whamai la tau umana taria o ia whatu i tūlo siafa, na watu e nā manuia. Ioane su whawha i pasu, e onu whamai, e le sao atu seisi e tama, pe ale ui atu, o ia le ala ku moni ma le ono. E na ua vea o e mwhamai. Amen. Hallelujah. Ia vi ia le tua, mo le atu le ngam whaftai mo tātou ia ile, whai mo tātou pōkalame. Ia mo le fo le ngam whaftai a te o tō uma, lo mwhai anu mafuta mai i lungo le tātou Facebook, ia po le YouTube channel, i le tō tātou mafuta whātasi, a whai fo i ese fasili, a iei fo se mea manao mi ai, se te talo ia wala wane le tātou wa whai whia whatonu, o i ele numero tātou telefon, ia whai whia le tātou tanganoa mi whasoa, i nisi vaenga o le tātou pōkalame, a mō le nei taimi ia, moli le ngā whaftai fo le talo mai, mai se le tātou ngā rua whatasi, ia mai se fo le sunga le li whai whia whatonu, o le tātou pula le TV nei, ia mo le awanoa ia son 𝚜𝚘𝚅𝚎, ia o le whapoponga nase ia ria foi, le vai aso mua, i le whina ngalo o le tue lana tau singa, lo tau soifua ma sa mātou ola, taita ina atu iei lo tātou ola, i ona aawanga le lei. Ia le tua toi wha mo le atu ala whaanga i le tātou Ministry of YFC, le whianga iei ma le whamana tuina o le aso whanau, le lima suta usanga ia whamani e tele le atua, i pōkalame whaanuanu o le newa i aso, au i manu mea uma i le whaatasi mai o tātou atua, ia la tātou whai se talo lo mātou tamai, fo i ale vi inga i lau whio, tu maulo mātou whatau wa, mātou talo, whaatai ngangpa ia, e ala lau upu sosoni o mātou tangata, talo whamanuia i lungo o lo mātou wala ata, la tau sa mai mo matamata matatapo, e mai o e sa la tau o lo o whaapenana langona ina le whiau le nea whiafita talo atu, nanga pa ia ia whaapenana moli maulau fio, whailoa, sa o loto, talo le mana lea e whaapena, au nei whire mule loto, whaisa whiwhiringa le lei, a wao mātou loa, e toa sā oe le tangata e ola le ngasala. Talo e lo mātou tamai, ia la vea impui pui mātou whamanuia le li e, sungat whaatonu, sungat whiwhiau, mai se fo i le patua manofo i alo, mai se au auna le atua lo tapua i malatou, talo mo le ala ata, ia manuia whaamanuia fo i te tonu po kalame ma fufuanga o le nei, o le TV, a wale lau tele ina o le wha, nianga lau fia te tonu o le ngaluenga, ia ilo wanga le la mātou tamai. Ia nei a whiawhi tā pena ina masau nei mātou i lo walofa mo lo wanga lei. Mātou wala au lea Iesu e ala te talo, mātou whaatonga atu e nei. Amen. Ea, whaasoi fo ia mai e manuia nei po,